Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии үтүө киэһэнэн. Билигин олунньу ый ортото. Бу кэмҥэ бааһынай хаһаайыстыбаларга бэһис сылын сүпсүлгэн, тыа хаһаайыстыбатын өйүүр федеральнай үбү-харчыны тыырыы кэмэ. Олунньу 26 күнүгэр дьиэ кэргэнинэн фермердэр конкурстарыгар докумуону ылыы түмүктэнэр. Онон биэриини болҕойон көрүҥ уонна өйдөөбөтөххүтүн баһаалыста ыйыталаһыҥ. Ону сэргэ бүгүн саҕалааччы фермер гранын туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Кимиэхэ, туох ирдэбилинэн, хаһан, төһө өйөбүл көрүллэрин туһунан сырдата дьарыктана сылдьар специалистар кэллилэр уонна граны ылан туһаммыт хаһаайыстыбалар салайааччылара эмиэ эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохтара. Кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ граны ким хайдах туһана сылдьарын туһунан хас да сюжеттан таҥыллыбыт материалы көрүөхпүт, ол кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Семеновтар дьиэ кэргэттэрэ 1994 сылтан биэс ынах иитэн саҕалаан, күн бүгүн хороҕор муостаах ахсаанын 180-ҥа тиэрдэн, улууска биир бөдөҥ хаһаайыстыбалаахтарынан биллэллэр. Ааспыт сылга дьиэ кэргэн фермэтэ диэн тыа хаһаайыстыбатын өйүүр программанан 6 мөлүйүөн солкуобай көмөнү ылан, итиэннэ бэйэлэриттэн 4 мөлүйүөн эбинэн саҥа хотон туттан саҕалаабыттара. Бу күһүн 100 ынах турарыгар сөптөөх аныгы ньыманан тутуллубут киэҥ-куоҥ арочнай хотон үлэҕэ киирдэ. Саҥа хотоҥҥо уу систиэмэтин тардан, анал уу иһитэ оҥороннор ыанньыксыттар үлэлэрэ чэпчээтэ. Урут тугунан сиэтэн идэн туох этибит, уу этэрбит бааннайга. Оттон билигин манна уу бэйэтэ барар. Ол да буоллар барыта санаа хоту буолбат, ынах сүөһү биир хотоҥҥо баппат буолан икки хотонунан туруорарга күһэллэллэр. Мария Трофимовна эһиил өссө 25 ынаҕы атыылаһан, аҥардас ыанар ынах ахсаанын аҕыһуоҥҥа тиэрдэр былааннаах. Маны таһынан Семеновтар дьиэ кэргэттэрэ сибиинньэ иитиитинэн эмиэ дьарыктаналлар. Бүгүҥҥү күҥҥэ сибиинньэ ахсаана сүүстэн таҕыста. Онон булгунньахтаах Лаһаҥ хаһаайыстыбата олохтоох нэһилиэнньэни үрүҥ аһынан, ынах сибиинньэтинэн хааччыйан, тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга биир бастыҥ көрдөрүүлээх. Балыктаах бөһүөлэгин ыччата Илья Мохначевскай 2014 сыллаахтан сүөһү, сылгы иитиитинэн дьарыктанар фермер буолар. Граммар булаатта бу сүөһү уонна оттуур техника ылыммытым. Дэриэбинэ таһыгар учаастак ылынным, дьиэ туттаарыбын, тонна тутуннахпына ол аттытыгар база, улахан база туттуохтаахпын диэн былаан баар. Илья тоҕус оҕолоох ыал кыра оҕото буолар. Ийэлээх аҕатын утумнарын салҕаан бу дьарыгын сайыннарар, кэҥэтэр былааннаах. Мохначевскайдар сүүсчэ сыл устата иҥэһэ бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлээбиттэрэ. Билигин кинилэр кыра уол үлэтигэр сүрүн сүбэһит буолаллар. Константин Захаров Тарат бөһүөлэгэр 2013 сыллаахха бааһынай хаһаайыстыбаны тэриммитэ. Кини грант үбүнэн саҥа хотон тута сылдьар, ону таһынан сүөһүтүн элбэтэргэ сүүрбэ ньирэйи атыласпыта. Аныгы киһи сиэринэн хотон бырайыагын интернеттэн көрөн, канадскай технологиянан, дьиэ кэргэнин күүһүнэн тутан, мантан кыһын манна сүөһүлэрин кыстатар былааннаах. 30 метр уһуннаах, 12 метрэ тууралаах, уонна подсобная аҕыс талталаах. Утеплителя базальт, таһа профлист, уонна боруобалаан фанеранан хайаатым. Алтуон төбөҕө анаммыт хотон икки эркинигэр үстүү ааннаах. Кыра ааннар ынах сааҕын дьоҕус кытай тракторынан таһаарарга анаммыттар эрээри, техника суоҕунан оҕуһунан таһаарыахпыт диэн үллэстэр эдэр фермер. Инникитин поилка, доильнай установка туруоруута эбии үбү эрэйэр. Хайдаҕа иһин эһиги курдук дьаһанан олороллор эбит да? Эбин бу фермердэрбин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Луиза Яковлевна Васильева диэн кэргэннээх, биэс оҕолоох, бастаан куоракка олорбуттар, билигин Горнай Атамайыгар бааһына хаһаайыстыба буолан ньирбааччы олорор, холобурга сылдьар ыал. Луиза, дьэ, Дьокуускайга олороҥҥун эн Атамайга тоҕо бардыҥ? Сөбүлээбэтиҥ да манна куорат? Оо, оннук диэн буолбатах. Куоракка олорор элбэх оҕолоох ыалга ыарахан буоллаа дии. Иһин биир холобура дьиэ төлөөһүнэ, үлэ көстүбэт, бэйэм идэбинэн холобура үлэ иһин булбатаҕым. Ол иһин буоллаҕына бэйэбит дьиҥинэн бастакытынан 2011 сыллаахха сайылыы диэн көһөн барбыппыт уонна дойдутун, дьонун-сэргэтин сөбүлээммит биһиги олохсуйа хаалбыппыт уонна оннук хаалан бараммыт сүөһүйииттэн хаҕылаабыппыт убайым убайбыттан ыламмын кини буоллаана сүөһүтүн миэхэ биэрэр уонна бэйэтэ буолла сылгыннаан барар бу диэн уонна оннук саҕаламмыт бу бааһынай буоллубут бааһынай буоллубут 2014 сыллаахха онтон граҥҥа былырыын тиксибиккит этэ да оо иллэрээ сыл иллэрээ сыл граҥҥа буоллаана Оттон били бэйэбит хайдары аҕыйах сүөһүнү көрөн олороммут иһин биир кыайан оҕолорбутун атахпытыгар туруорбаппыт диэн туохтан хайда эрэ били өссө кэҥэтэр былааннаах этибит төрүкү. Ол ону уже гран наһаа үчүгэй программа баар эбит. Эдэр фермердарга диэн киирсэргэ хайаатахпыт уже докумуон хомуйсаммыт. Сөп. Федор Васильевич Егоров Бүлүү Тыымпытыттан кэлэн олорор. Кини сүөһүтүн көрөн кэтэх хаһаайыстыбанан олорбут. Билигин бааһына хаһаайыстыба буолан былырыын граҥҥа эмиэ тиксибитэ. Техникалан хаһаайыстыбатыгар дьэ туһанан абырана сылдьар. Федор Васильевич, оттон дьэ отчуоккун ити биир сыллаах үлэҥ отчуотун оҥордоҕун дии. Төһө ыараханый отчуот оҥорор? Отчуот оҥорор туох сиһилии тутуннахха дигинэн олус туга суох оттон кыра кэккэ өйдөөбөттөрүм баар буоллахтарына усукааларбыт да көмөлөһөллөр бу бэйэбит дэриэбинэтигэр баар тыа хаһаайыстыбатын специалиһа уонна манна министерствоҕа да кэллэххинэ бу эмиэ көмөлөһөллөр хайдааҕын онон олус киһи куттанар туга суох оччуокка Оччоо дьэ граны ылаҥҥын кыратык хуу диэтэҕин дии Аты кыратык буолт, уопсайынан хуу диэтэ. Ол граммар ол туох уопсайынан оттуур техника ылбытым мин. Хас сүөһүлээххин? Ты билиҥҥи туругунан 38 кыстаан турар, оттон анаас биэһонча буолу булуохтаах буол. Оннук буолара буолу. Сөп. Юрий Германович Бурцев сылгы тутар баһана хаһаайыстыбалаах гранынан техника ылыммыта. Кэргэнэ Хайына хаһаайыстыбаҕа буҕаалтар. Дьэ, төһө элбэх киһини хамнастаан олороҕун ийэ? Хайдах Билигин мин туох икки сылга иккис сылынан договорум быһыытынан үлэһит ылыахтаатым. Ону быйыл кэргэммин үлэһитинэн ыллым. Кини үрдүк үөрэҕи экономическай бүтэрэн миэхэ билигин Минсельхоз көмөтүнэн хамнастаан кини миэхэ эдэр испэсэлииһинэн үлэҕэ киирдэ. Оннук оннук хамнастааһын диэн эмиэ баар да? Биэспинэн киирэрник. Аха, онно туох туох ирдэбиллээҕий ол холобура? Кини очно үөрэҕи бүтэрбит буолуохтаах, үрдүк үөрэҕи. Оннук. Уонна төбөх сааныгар иҥин баар дуу итинник ирдэбил? Төһө эрэ улахан хаайыста буолуохтааҕый диэн? Ирдэбил баар. Миэхэ холобура дуогабарбан 5 сыл иһигэр үс үлэһиттэниэхтээхпин. Онтукабын бастакы бу үлэһитим кэргэним буолла. Эһилгэттэн сылгы көрөөччүм баар буолуохтаах, онтон бэйэ сылбан бүтэ. Сөп. Надежда Васильевна Попова сүөһү көрөн үүт туттарар уонна оҕуруот аһынан өссө дьарыктанар. Гранынан хотон туттубута. Дьэ, хас сүөһүлээххиний? Онтон билиҥҥи туругунан мин 85 төбөнү кыстатан турабын. Билигин буоллаҕына төрүөхпүт саҕаланан уже сүүстэн таҕыста төбөм. Сүрбэччэн аҕам төрөөн тураллар. Ону таһынан оҕуруоттааххын төһө иэннээҕий оҕуруотуҥ? Оҕуруоппут оттон 8 га хортуоскалаахпыт, 7 га оҕуруот астаахпыт. Итиччэ элбэх улахан хаһаайыстыбаны дьэ ким көмөтүнэн тутан олороҕун? Итиччэ элбэх отон хаһаайыстыбаны биһи дьиэ кэргэнинэн барытын салайан олоробут, барытын тутан олоробут. Кэргэним Петр Кустурович оттон улахан төһүү оттон хаамай улахан көмөлөһөөччүбүт буолар уонна икки уолаттарбыт биһи хаамай оттон улахан көмөлөһөөччүлэр эмиэ уолаттар буолаллар. Кыра уолум бэйэтэ эмиэ туох үөрэхтээх, ЕГСХ-ны бүтэрэн билигин бэйэтэ биһи преемственность курдук оҥороммун ол быыһыгар сылгылаах этибит. Бастаан сылгыннан эмиэ саҕалаабыппыт үргүччү уонна кинини туһунан начинающий оҥороммун бэйэтэ сылгыннан билигин дьарыгыра сылдьар. Үрдүк үөрэхтээх специалист Эмиэ гранынан туһанан үлэлии хамсыы сылдьар. Гранынан туһанан, а то начинающийынан 10 сыллаахха кыттан ылан үлэлии сылдьаллар. Сөп. Онтон Александра Васильевна Слепцова бу Александра Васильевнаны билэр эрэ киһи барыта наһаа үлэһит дииллэр. Инньэ диэн убаастыыллар аҕай уонна кэргэнинээн иккиэн отой туруу үлэһиттэр дииллэр. Эн уонна өссө урбааннааххыт да эһиги? Бэйэҕит бизнестааххыт? Аха, мин оҕонньорум бэйэтэ эмиэ туһунан бизнестээх, перевозканан дьарыктанан. Онно гранынан бу 13 сыллаахха ылбыккын дии граҥҥын. Хайдах туһанныҥ? Мин ол семейнэйгэ 2013 сыллаахха ылбытым. Онно онно сүүс төбөлөөххө хотон туттан киирбиппит. Механизированнай толору уулаах уонна тысыаннаах анньа. Сөп. Дьэрэ кэпсэтиигэ кыттыһабыт, аха, олорбоппут. Манна былаана бу нэһилиэк баһылыга Уус Алдан Сырдаан баһылыга Юрий Николаевич Колодезников кэлэн олорор. Сыырдаахха быйыл төһө киһи кыттаары сылдьарый бу граҥҥа? Бэрт Уһун нэһилиэгиттэн бу саҕалааччы фермердэргэ быйыл түөрт хаһаайыстыба кыттаары сылдьар уонна дьиэ кэргэнинэн фермердээһиҥҥэ биир хаһаайыстыба кыттаары сылдьар. Ути урукку өттүгэр эмиэ кыттаннар көрдөхтөрө дии бу. Туһалаах дьыала эбит диэн. Биһи 13 сыллаахтан хаҕалаан бу дьиэ кэргэнинэн фермердээһиҥҥэ биир граны ылбыппыт уонна биэс хаһаайыстыба саҕалааччы фермергэ гран ылбыттара. Бу уопсайа алта гран ыллыбыт. Онон нэһилиэкпитигэр сэргэхсийии бөҕө таҕыста. Онуттан үрдээҕин биһи тыа дьоно тыа дьонугар эрэл үөскээтэ диэххэ наада. Курдук бу кэтэх хаһаайыстыбанан дьарыктана олорбут дьоннор хаһаайыстыба тэринэннэр маннык граҥҥа тиксэннэр өссө барыска киирэр гына үлэлэрин бэйэлэрин оҥостоллоругар туох үөскээтэҕэй. Онон үрдээх сэргэхсийии таҕыста диэххэ Ити биэс хаһаайыстыба кытта диэтини быйыл? Аха. Өссө элбэх баар дуо эбэтэр ити баҕалаах биэс дуо? Оттон покаттан алтаны ыллыбыт, оны аны билиҥҥи бу ыллааҕыга биэс баар. Оттон иннэ кыракый оттон бэйэбитигэр эмиэ биһи нэһилиэккэ биһи сирбит-уоппут Уус Алдаҥҥа хаамай кыараҕас нэһилиэк буоларынан ибээстэн бу хаҥа хаҕалааччы бу баана хаһаайыстыбалар да тэриллэллэригэр эмиэ үрдээх туох ырыхатабыт кинилэргэ сирбитин уоппутун биэрэрбитигэр холобура биирити төрүөт буолар. Сөп. Былырыыҥҥаттан ити барыллаан сүүмэрдээһини улуустарга ыытар буоллулар. Тоҕо диэтэххинэ наһаа элбэх киһи докумуон биэрэр эбит. Мэҥэ Хаҥалас тыатын хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига кэлэн олорор Иван Дмитриевич. Иван Дмитриевич хайдах быһыылаахтык барарый ол сүүмэрдээһин? Сүүмэрдээһин оттон биһи улууска былаан быһыытынан барар. Бастаан оройуон баһылыгын дьаһала таххар. Именно бу гран бэлэмигэр уонна ол онно кыттар дьон тугун сүүмэрдээһиҥҥэ оройуон комиссия тэриллэр. Оройуон комиссиятын улуус баһылыгын бастакы холбуйааччы халайар уонна оройуон эппиэттээх үлэһиттэрэ. Оннуттан бу гран буолуон иннинэ гран тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар биир нэдиэлэ иннинэ биһи бэйэбит сүүмэрдээн ыытабыт. Маннаттан бэйэбит дьоммутун эргэбитин кытта кэпсэтэбит, туох былааннаахтарын истэбит уонна ол түмүгүнэн улуус баһылыгын хатаайыстыбатын биэрэбит. Онно хас эрэ биэрэбит диэн бэйэҕэ кубаталааххыт дуо эбэтэр? Бэйэҕэ кубата диэн суох. Именно кинилэргэ төрүөт буолуохтаах хататаайыстыба, улуус баһылыгын гиэнэ. Оннуттан дьоммутун эргэбитин кэпсэтэбит. Сорох дьон кырдьык бэлэми дьон эмиэ баар буолаллар. Эмискэ истэн баран кэлбит дьон, атын иһиттэн кэлэн кыттааччы дьон, олороттон кыахтарын көрөммүт, сүбэлиибит-амалыыбыт уонна эһиги дьылга кытталларыгар эмиэ сүбэлээн биэрэбит. Оччоҕо кинилэр өйдүүллэр, уонна бэлэмнэн баран эһиги кыттарга бараллар. Эһиэнэ сүүмэрдээһиҥҥит хассын буолар? Бу быйылгы дьиэ кэргэн пиэрмэрдээһин киэнин сүүмэрдээһинэ хассын буолар. Төһө элбэх докумуон киирдэ? Күн бүгүҥҥүнэн 22 документ киирбитэ. Ити дьиэ кэргэннээҥи улуус үрдүнэн. Онон дьэ хассын көрөммүт оттон чуолкайын быһаарыахпыт. Уонна дьэ 26 киирэннэр бу министерство конкурса кытталлар. Сөп. Иннокентий Ильич быйылгы сүүмэрдээһин туох уратылааҕый? Уратылаах дуо эбэтэр иһин урукку курдук Бу именно дьиэ кэргэн ферматын айыннарыыга диэн программаҕа туох эбии быйыл туох да ураты суох. Былырыыҥҥаттан ити уларыты курдук киирбитэ. Туох сылгы иитиитигэр диэн эмиэ бэриллэр буолбута грант. Ол иннинэ сүһэр иитиитигэр бэриллэр этэ. Онто ити былырыыҥҥаттан киирдэ именно ити база туттуу диэн. Хайдах быһыылаахтык барарый? Мин өйдөөтөхпүнэ араһа киһи докумуонун киллэрэр, Ону барытын маннык тугунай испииһэгинэн бэрэбиэркэлиигит. Онтон бу киһи хайыырый бу докумуону хаалларыма барар дуо эбэтэр бэйэтэ кэпсиэхтээх? Бу балаһыанньа правительствоны бигэргэммитэ. Бу балаһыанньа оһоруллубутунан биһиги документ хомуйарбыт хомуйан бүтэн бараммыт биһиги 5 күн иһигэр бу докуменнарын бэрэбиэркэлээн көрөбүт. Уонна ити атын тустаах атын органнары кытары туох например ити налоговайдарга пенсионныйдарга запрос ыытаммыт биһиги эмиэ эппиэт ылыахтаахпыт кинилэртэн ол кэнниттэн 5 күн иһинэн бу конкурсу ыытыахтаахпыт бу конкурска кыттааччы бэйэтэ тиийэн кэлэн бу дьиэ кэргэнин сайыннарар программатын именно кэлин көмүскүөхтээх бэйэтэ бэйэтэ кэпсиир бэйэтэ кэпсиир ото именно ото бар ыраах иттэн улуустан кыайан кэлбэт буоллахтарына атын довереннай киһиннэн холобур доверенный суруйаннар. кытын кэлэн көмүскэтиэхтэрин сөп. Уонна биһиэхэ ити былырыыҥҥаттан улаханнык киэҥник улуус баһылыктарыгар тиийэди маннык көмө курдук диэн көмүскүүллэригэр кэлэн көмүскээбиттэрэ, нэһилиэк баһылыктара, усухаалар үлэһиттэрэ, нэһилиэк специалистара кэлэн. Оннук эмиэ гыныахтарын сөп. Оннук гыныахтарын сөп. Тоҕо диэтэххинэ, фермер эрэ барыта хаҥалаан элээх буолбат буоллаҕа дии батта. Төһө даҕаны бу докумуонун хыссан хитиһэн баран аны кыайан кэпсээбэтэҕинэ хаалан хаалан сөп эбит. Оннук оннук буолан эп. Сөп. Биһиэ көрөөччүбүт кытта истиэхэйиҥ. Алло. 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 Истэбит. Үтүө киэһэ. Үтүө киэһэнэн. Мин бу манныгы ыйытааргымытым. Ити Нам хаһаайына хаһаайката барбат да үүччэкэтэ бэлэх. Ол буоллаҕына сүөһүтүн мэччийэр уонна оттуур сирэ төһө иэннээҕий диэн ыйытааргымытым. Дьэрэ, Надежда. Мин буллаҕына бэйэм сайылыктаахпын. Сайылык туттан 11 сыллаахха сайылык туттан киирбиппит. Сүөһүлэрбит онно онтон маай ортотуттан мин уже сайылыкпар тахабын үлэлээн киирэн барабын. Онно мэччирэҥ сирэ баар. Оттуур сирдэрбит буллаҕына оттон биһи алаастарбыт чааһынай сирдэр оттон чааһынай дьоннор урук элбэх баайа алааска сир түҥэтиллэн ылбыт дьоннор бааллар. Олор буллаҕына кэнники били ырааҕа бэт иин диэннэр оттообот сирдэрэ баар. Онон онно арендаҕа ылбыт сирдэрим элбэхтэр. Отучча гаа сирдээхпин отто. Отучча гаа сирдээхпин. Ону таһынан биһи бэйэбит буллаҕына өссө кормовой базалаахпыт үс үсчүкэ гаа. Ол онон олоробут. Так, бу туох диэн ыйыппыттар? Куораттан ити сыырдаахха сылгы ииттэриэххэ сөп дуо диэн. Инньэ диэн аахтым дии мин. Куораттан сыырдаахха сылгы ииттэриэххэ сөп дуо диэн. Ол аата куорат олохтоох арааһа сылгы ииттэриэн баҕара быһылаайыаха Юрий. Онтон билигин оннук ситуациялар дьоннор табаарыстар ыйыталлар. Ону билигин осумнун биһи бэйэбит хаһаайыстыбатын кэҥэтэ сатыыбыт. Бэйэбит тоҕон түбэлээхпин. Билигин баҕана хаһаайыстыбан. Чоннук пока уох буллаһым. Сөп. 10% откат хомуйаллар хымыйа дуу кырдьык дуу дииллэр. Инньэ диэн баар диэбиттэр. 10% диэн ити именно бу конкурска кыттыларыгар биир условия сүрүн условиятынан буолар 10% бэйэтүттэн үбүлүөхтээх эмиэ бу бырайыагын. Холобур балтараа мөлүйүөн ылар буоллаҕына, кини 168 тыһыынчаттан итэҕэ уох харчылаах буолуохтаах бэйэтигэр. Холобур ити балтараа мөлүйүөн 90% курдук буолар. Онтон 10% 168-тан кырата суох буолуохтаах. Ити саҕалааччылар кинилэр буолла. Саҕалааччылар кинилэр. Үөһээ Бүлүүттэн манныгы ыйыппыттар. Кэргэннээхпин, икки оҕолоохпун диэбиттэр, иккиэн үлэтэ суохпут, сүөһүлээхпит диэбит уонна бу граҥҥа кыттыахпытын сөп дуо диэбит. Так, семейнай кинигэр кини кытыннертон усухатын специалиһин кытта кэпсэтиэн наада, онно прямой биһи бу консультационный центрга сүбэлэр кииҥҥэ кэлэн таҕыстаҕына биһи чопчу тохтору сүбэлээн биэриэхпит этиилэри. Ол инниттэн кини туох баһына хаһайыстыбаны дьарыктанар ИП курдук эбэтэр глава КФХ диэн регистрацияланыан наада. Уонна бэйэтэ үлэлээбит өттүттэн көрдөрөн хас эрэ сыл устата, үс сыл устата дуу да хас сыл устата үлэлээбитин, онно справкалаһан администрацияттан илдьэ кэллэҕинэ кинигэ кыттыан сөптөөх оннук буолан Но бастатан онто кини бэйэтин хаһайыстыбатын көрдөрүөн наада. Иккиһинэн баҕа санаатын үсүһэ булана чопчу тугунан дьарыктаныан көрдөрүөхтээх. Ынаҕынан дуу, эбэтэр бу сылгы ииттэр дуу, сибинньэ дуу да, онкотун чопчу этиэн наада. Оччотугар бу кинини кытта сөптөөх быһаан ылыннаҕына сөптөөхтүк хайысхатын ылыныаҕа. Ол аата ынах сүөһүнү, сылгыны уонна хибинньэни эрэ көрөр буоллахпына гран көрүллэр. Оннук буолбатах. Оҕуруот диэн баар дуо? Растениеводство диэн бар, онно билин кимиэхэ эмэ киирэр бытта скороспелка диэн. Вот ол вопростар эмиэ туруохтара. Онон Скороспелка диэн ити отон да? Маннык курс Курс Тону таһынан инновационный маннык технологиялаах хайысхалар эмиэ көрөбүт. Олор ити билигин кэлин үөрбүт пчеловодство киэнэ бар. Ол эмиэ холор инновационный курдук. Сөп, кэпсэтиибит интэриэһинэй буолан иһэр, сэргэх буолан иһэр, онон экраҥҥытыттан туора барбаккаҕыт, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ, реклама барыбыт. Олох үөһүгэр биэриини көрө олороҕут, биһиги фермердэр граннарын туһунан бүгүн кэпсэтэбит. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыста, звоногу истиэхэй. Алло? Алло, истэбит? Алло. Истэбит. Аха. Сразу аҕарабын да? Аха. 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 Үтүө киһинэн? Үтүө киһинэн. Аха, күндү бу күөх экраны көрөөччүлэр. Бу бэрт уһун нэһилиэгиттэн Сталин Гружаковна Данилова диэн эрийэбин. Биһи бэйэбит бу эмиэ кыра да буоллар хаһаайыстыбалаахпыт. Онно бу чуолаан этиэм этэ биһиги правительствобыт ыытар политиката саамай сөптөөх эдэр фермердары өйүүллэрэ бу биһиэхэ Юрий Германович бэйэтин эрэ хаһаайыстыбатын көрбөккө өссө нэһилиэнньэҕэ элбэх услуганы оҥорорун хайгаан этиэхпин баҕарабын. Кинилэр бу от охсуутугар пресстааһыҥҥа элбэх услуганы оҥорор. Бу эдэр кэскиллээх ыаллар. Онон маннык программа өссө халхана турар буолла биһиги уопсунан Саха сирэ эдэр ыаллара хаһаайыстыбалары тэриниэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Онно Юрий Германовичка өссө да үлэтигэр кэҥии турдун, аха элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Кини бу бэйэтэ наһаа скромный уол, тимир ууһа, элбэх бу ситиһиилэрдээх дьиэ кэргэн Герман Бурцев уола. Онон киниэхэ творческий хаҥа ситиһиилэри уонна бу сүүһү ас сайда турдун диэн этэбит. Сөп, махтал. Махтал эриэн кэлбиккитигэр. Бу көрөөччүбүт ыйытар, саҕалааччы фермергэ конкурса хаһан саҕаланарый диэн. Ото бу саҕалааччы фермергэ бу Россияҕа правительство тахсыахтаах, уларыйыы киириэхтээх. Уларыйыы киирэр кэнниттэн биһиги бэйэбит эмиэ постановлениебытыгар уларытыы киллэриэхтээхпит. Ол кэнниттэн биһи былаанныырбыт бу кулун тутар ыйга. Кулун тутар ортотун диэки дуу, бүтэһигин диэки дуу? Ортотун диэки документ тутуутун хаҕалыахпыт. Конкурса буолара кулун тутар бүтэһигэр эбэтэр муус устар хаҕаланытыгар буолуо. Сөп, уонна бу туох диэн ыйыппыт. Грант харчытынан чааһынай киһилиин дуогабардаһан эргэ тракторы, эргэ пресс-подборщигы атыылаһыахха син дуо диэбит. Бизнес-плаҥҥа киллэриэххэ сөп дуо диэн ыйыппыт. Дьиҥинэн Эргэни киһиттэн ылаары гынар. Аһара эргэ буоллаҕына уже изностанан иин эргэнэн хаалбыт буоллаҕына ылбата ылыһуон Кини ылар киһи көрөр буолла иһин үлэлиэн сөптөөх эбит. Именно документнаах буолуохтаах. Ол техник ылар техниката документнаах буоллаҕына биирдэ ылын хөп ылар кыахтаах. Онон ыларыгар эмиэ атыылаһар документарын олоҕун чоттуо наада үчүгэйдик. Эмиэ чуолкайдыан наада. Сууммата конкретнай ыйылла сылдьыахтаах төһө суумалаах техниканы ылара уонна ресурсатын эмиэ ылан үлэлэтэр киһи бэйэтин интириэһэ буолан ону көрүөхтээх. Туох диэбит бу куурусса иитэр санаалаахпын, онно грантҥа киисиэхпин сөп дуо диэн. Барын диэтэн харбыппыт. Ити ол хайысхаҕа эмиэ грант ылыахтарын сөп. Саҕалааччы фермергэ годовой отчета суох кыттыан сөп дуо? Билигин регистрацияланар уонна күһүн кыттар диэн. Ото биһи уопсайынан бу документ тутуутугар ирдэбилгэ именно кини сыллааҕы отчуотун түмүгүн биһирдээбэппит. Холобур, хаҥа регистрациялан баран эми кыттыан сөп. Потому что бу кини чааһынай хаһаайыстыба буолан иһин биир үлэлиһиртэҕэ дии. Ол онтон регистрацияланан баран КФХ-ҕа кыттыан сөп. Сөп, көрөөччүбүт эрийэн кэллэ истиэхэйиҥ. Алло. Алло, истэбит? Алло, здорово, Здорово. Бу Дьокуускайтан эрийэбин. Сөп. Аха, мин холобур бу тыа өттүгэр тугум суох, сыһыаным суох буолан баран мин коровник тутуохпун баҕарам. Хахалыта холобур хотон. Оҕоон сүүс төбөҕөйүн диэки курдук. Оннукка грамма мин кисик бөһөппүн дуо? Бу ИП-лаахпын бэйэ. Тутуу өттүгэр. Строительство. Аа, тутуу өттүгэр. Кини подрядчик буолан баарар. Кини кини хотон тутааччы тутааччы буолуохпун баарар. Дьоҥҥо тутан биэрин хөптен. Ол ким эрэ хотон тутуур гран ыллаҕына ол киһини кытта договордан ол киһиэхэ тутан биэрин хөппө кини. Биһиэхэ оннук бириэмэ кэлэллэр дьоннор. Ордук бэйэлэрин проекттарын биэрэллэр. Ону биһиги хотон туттан баалаах дьоннорго этэн кэрдэн биэрэ буолла. Онно бу дьоннор сөбүлэһиэхтэрин сөп. Кэпсэтиһэннэр. Бу грант кээмэйэ үс мөлүйүөн дииллэр, чахчы дуо диэн ыйыппыттар. Вот эти этэн аһарбытын курдук бу Россия правительствотыгар постановлениетыгар уларыйыы киириэхтээх. Ол уларыйыытыгар диэн холобур сүөһү иитиитигэр эт өттүнэн уонна үүт өттүнэн диэн баар дии. Ол үүт өттүнэн барар буоллахтарына грант суммата үс мөлүйүөн буолар. Но бу билигин проект быһыытынан сылдьар бу постановление. Ол кэнниттэн ото киирин хөп. Буолун хөпүс мүлүөн. Бу былана граҥҥа сыһыаны уох быалаах арендаҕа турар оттуур сирбитин күрүөлэнээри гынабыт, онно туох эмит көмө баар дуу диэн. Күрүөҕэ суох. Күрүөҕэ суох буолаа дии. Надежда Васильевна, Петр Кустурович гран ылан үлэлии-хамсыы сылдьарын көрөммүт үөрдүбүт. Хаһаайыстыбалара өссө кэҥии сайда турдун. Чурапчыттан Эрилик СХПК ыыппыт. Уонна туох диэн ыйыталлар көрөөччүлэр? Төһө сүөһүнү хайдах хотоҥҥо тутан, төһө сүөһүнү сылга туттан кинилэр итинник туохха тахсалларый диэбиттэр. Барыстаах гына. Онтон отон этэн аһарбытын курдук билин аҕыһын биэс төбөлөөхпүн. Онтон мин быйыл күһүн буллаҕына хүрбэччэ төбөнү забойга ыыттым. Ити буллаҕына основном барактаммыт сүөһүлэр. Аҕыйах барактаммыт сүөһү уонна быйыл буллаҕына ол күһүн олох эдэр сүөһүлэринэн туохха туохха буолла экке бардаҕа дьэ. Эдэр сүөһүлэр экке бардылар оттон. Ити аата көҕүрэтэммит таһаардыбыт хотоммутугар батар гына. Уонна основной дохуоппут онтон үүттэн киирэр бир үүт туттарыытыттан. Быйыл онтон үчүгэйдик үлэлэһэммит оттон үүппүтүн буолунай туттардыбыт. Туттарбыт элбэх. Уонна биһи кыһыннары тохтообоппут үүппүтүн. Эрэл СХПК-ны кытта үлэлэһэбит ыкса. Иннэ гынан кини улуустан аҕыйах нэһилиэктэн кыһыннары үүт туталлар билигин даҕаны. Иннэ гынан үчүгэй баҕайы үүтү кыһыннары туттарабыт би. Олох тохтообокко бүтэрэ. Сөп. Көрөөччүбүт кыттыһар. Телефон оргуйан олор. Истиэхэйиҥ эрэ. Алло. Алло, здравствуйте. Здорово. Чурапчыттан бу Васильевтар диэн регион баһына хаһытталар. Биһи быйыл буллаҕына, э, былырыын буллаҕына кыттан, граҥҥа кыттан баран маппыппыт да. Уонна быйыл былаана граҥҥа кыттаары гынабыт, техника ылыныахпытын сөп дуо? Оттон биһи Докумуоҥҥутун толорон биэрдигит? Саҕалааччыга. Саҕалааччыга кытталлар. Саҕалааччы кыттар буоллахтара туга тахса илик, балаһыанньата тахса илик. Онон кинилэр бу кэлэр ыйга кулун тутарга сайты көрүөхтэрин наада, Минсельхоз сайтын. Уонна биһиги консультационно-методологическай центрдар горячай линиялээхпит аҕыс аҕыс сүүс сүүс сүүрбэ биэс сүүрбэ алта диэн. Бу нүөмэргэ эрийэннэр биһи специалистэрбититтэн туһааннаах боппуруостары сүбэ малыахтарын наада. Ити тугун этиэххэ эрэ хайысхатын дьиэ кэргэнинэн фермер буоллаҕына ханна көрүллэрий хаччыта хотон туттуутугар, техника ылыытыгар? Дьиэ кэргэн ферматыгар диэн бу хайысхата именно ынах сүөһү иитиэһэнигэр уонна сылгы иитээһинигэр диэн буолар. Ол холобур хотон тутуутугар уонна конебаза уонна бу хотоннорун конебазаларыгар комплектация. Ол аата техниканан комплектациялыахтарын сөп. Ол аата холобур именно хотоҥҥо үлэлиир техниканы уонна туох ылыахтарын сөп, туох оборудование. Сөп уонна быһааран биэриэххэ ити алтон бырыһыанын холобура өҥө быһыытынан ылыан сөп буоллаҕа дии. Алтон Алтон бырыһыана грант быһыытынан барар. Вот уопсай кини бизнес-планы бырайыак оҥорор. Холобур, 10 миллионнаах бырайыак буоллаҕына биһигиттэн грант 6 миллион ылар кыахтанар. Ылар кыахтанар. Онтон 4 мөлүйүөнэ бэйэтин харчыта. Бэйэтин харчытынан буолуохтаах. Отонун таһынан ол 4 миллион барыта суох буоллаҕына 10 бырыһыана баар буолуохтаах. Уу хаччынна. 30 бырыһыана кини кредиккэ киирэн ылбыт буолуон сөп. Кини кредитнай тэрилтэлэртэн справкалыахтаах. Бу кини бочча хуммаалык туох кредит ылар кыахтаах диэн. Туох диэн ыйыппыттар? Сим бу дьиэ кэргэн граныгар анньыһарга счетугар төһө хаччылаах буолуохтааҕа диэн ити билиэн эттибит. Ити ол аата бырайыагын сууматыттан 10 бырыһыана бэйэтин хаччыта баар буолуохтаах. Уу хаччыны. Ханнык докумуону хомуйабытый диэн ыйыппыттар. Вот ити барыта Минсельхоз сайтыгар тахсан турар. Именно туох требованиялааҕа, туох докуменнарын биэрэрэ. Ол эбэтэр сайка кыайан киирбэт буоллахтар бу биһиги консультационный центрга ити горячай линиябытыгар эрийэннэр биһиги специалистары кытта кэккэ түлүпүөннэһэн быһаарсан бараннар биһиэхэ холобура аныгылыы дьон буларбыт быһыттан электроннай почталарын эмиэ ыытыахтарын син. Мин биһиги холобуран специалистар туох баар бу кини тыттаарыгар граныгар буоллаҕа диэһэп конкурсугар киниэхэ онно туһааннаах биһиги документарын киниэхэ ыытыахпытын сөп. Ону таһынан онтон бу балаһыанньа күрэх күрэх балаһыанньатын тугунтан сэнэнник кыра бэйэбит сүбэ амабытын эмиэ ыытыахпытын син диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сөп туох диэбит. Бу 14 сыллаата гран ылбытым, онтукам нолуоккун төлөө диэн сурук туттум. Ити сөп дуо диэн. Вот ити налог өттүгэр да, именно ити тутуу өттүгэр буолар. Хотон тутуута буоллун, база тутуута буоллун. Бу кини тутуутун бүтэрэн баран, Биһи буолан грант биэрбит туохтаах, сроктаах. Холобур, хаалааччы фермер балтараа сылынан туттан бүтэриэхтээх, онтон бу дьиэ кэргэн ферматын кэнэ 2 сыл иһинэн туттан бүтэриэхтээх гранын хаччытында. Холобур, бу тутуу тутуннаҕына холобур налог, налоговый период диэн бар. Ол кини икки налоговый период иһинэн туттубутун отчуоттуохтаах хайдах ороскуоттаабытын дөкүмүөнүн. Ол холобур кини ахсынньыга ылыаҕа грант быйыл да. Онтон 2017 ахсынньыгар ахсынньытыгар дылы кини налоговыйга отчуоттуохтаах туох Сыл иһигэр отчуоттуохтаах. Вот икки налоговый период диэн. Икки сыл курдук өйдөөмөҥ икки налоговый период. Иһигэр отчуоттуохтаах отчуот киниттэн налог туппаттар. А так ол отчуотун документын туттарбатаҕына киниттэн алта бырыһыанын туталлар грант сумматыттан. Сир оҥоруутугар грант баар дуо диэн ыйыталлар. Вот ити хаҕылааччы фермер кинere кыттырга. Хаҕылааччы фермерге баар. Баар. Харчы булумаары гынныбыт, иккис тур диэн баар буолуо дуо диэбит дьиэ кэргэҥҥэ. Вот эти барыта бюджетка харчы көрүллэриттэн тутулуктаах. Ол сэннэн бу Россия үрдүнэн бюджети кыччаттылар. Ол иһин билбэтибит баҕар буолуо, баҕар буолуо. Билигин бу диаграмманы диаграмманы көрүөххэ хас 12 сылтан төһө элбэх хаһаайыстыба биһиэхэ бу гранынан туһанан олорбуту. 12 сылга ити саҕалааччы диэҥҥэ 36, дьиэ кэргэҥҥэ 14 эбит. Билигин былаана бу былырыыҥҥы көрдөрүүнэн Эһэттэ саҕалааччы фермер ити тугуна өйөбүлүнэн туһаммыт. Уонна бу дьиэ кэргэнинэн биэһэн сэттэ дьиэ кэргэн. Сыллата үрдээн иһэр көстөр. Сылаата улаханнык лаппа үрдээн иһэр эбит аха. Аха. Бу гран ылбыт чэ бу 12 сылтан ылабыт диэн кэпсээтибит дии бэһис сыла быйыл. Итиннэ көрдөххө хайыы иһин туора түмүк тахсар буоллаҕа дии. Төһө көдьүүстээх эбитий бу өйөбүл? Ону биһи туохха холобурдаан таһар этиэхпитин сөп, кэпсиэхпитин сөп дьоммутугар. Уопсайынан бу үлэлээн кэлбиттэрэ 12 сылтан буоллаҕа дии. Уже бэһис сыла буолар быйыл. Онон 12 сыллаахтары ылан көрөр буоллахха, чопчу бу бизнес-планнарын ким сөптөөхтүк оҥорбут ол киэн үчүгэй. Холобур маннык туохтар бааллар. Именно техника эрэ ылбыт. Холобур сүөһү техника эрэ ылар. Холобур техника аҥардас техниканы ылаҥҥын хаһаайыстыбаҥ түргэнник хайдыбат. Ол иһин холобур эбээт сүүһүҥ төбөтүн эбэн баран техникалар ордук дии саныыбын. А так бу отчуот түмүгүнэн көрдөрөрүнэн холобур ыһар иэннэрэ улааппыта. Сүөһү ахсаана элбэх, сылгы ахсаана эмиэ элбэх республика үрдүнэн. Сүөһү ахсаана чуон синэн элбээтэ диэн этиэххэ сөп. Это именно крестьянское хаһаайыстыбаларга диэн. Итиннэ эбэм Оннук биир биир туох баар сөп. Уопсай статистикаттан көстө көрө олорбохтаахтар республика дьонноро. Үрдэн тирэһигии дьоннор бааллар. Онон батын ахта олороллор. Төһө ынах сүөһү баан, төһө сылгы баарын биэтэ ынаҕын. Отунан көрдөхпүнэ дьиҥинэ маннык намтааһын барар курдук гынан баран да сылларынан тэҥнээтэхпитинэ холобур бу кэнники сылга 14 сылыгытта 15 сыллааҕы статистика кыччааныгар кини икки сыл иккинэн разницалаах курдук бырыһыаныгар. Онтон холобур 14 13 сыллар разницалара итинник улаатан иһэр. Улааталаана ынах сүөһү ахсаанын кыччааһына уопсай полуобиета урукку сыллартан маннык бырыһыаныга кыччыгый диэн. Онон маннык кыччатыы ахсаан бырыһыана кыччаан иһэр. Онон дьону иттэллэр. Кэм аны иккис момент бар бурдугу баана хаһайыстыбалар тэрилэннэр кинилэр ынах сүөһүнү андасты ыаныллар ынаҕын иитиитин ахсаана улаатан иһэр. Онон урукку сылларга бу кинилэр чааһынайдар ынах сүөһүнү иитэллэрин ахсаана улахан эбит буоллунна билигин бурдук икки икки арда тэҥнэһэн эрэр диэн үс эмиэ барын эбэр элбэҕи этэр. Ол бу биһиги хаҕалыыр бааһынайдарбыт кинилэр сүөһүнү иитэллэрэ уонна бу семейнэйдэр сүөһүнү иитэллэрин ахсаана элбээн иһэр. Бу Федор Васильевич туора ыйытаарын эрэ. Ээ, мин бэйэм баҕа аналаах. Маннык тугунан көрдөххө бу били показатель бу хайдах үрдүк буолла дии бу 15 сыллаахха. Ону буоллаҕына ити бу балтараа миллиоҥҥа бу иллэ хайдах сыана үрдээһинигэр иҥин ити туох буолан хаалла. Адар дьигинэн кыра курдук дии начинающий фермерга. Ити биир хайдара туох анаа кэлэн киирэн кэлэр дьигинэн били количество буота сразу били качествоҕа үлэлэһэр курдук начинающийга сразу кыахтаахтык тэринэн туора маннык туохтуурун курдук бу маннык сразу сүүстүүҥин комплекстаах болто били таһаарыылара да атын буолар. Ботуччу биэриэххэ диэн этэҕин. Наһаа маннык бу хас сүүс эттуонна киһи бу. Биһэн да киһиэхэ маны бар түллэрин биир тирэхтээхтик үлэлиэттэр диэн этибит сразу. Тэрээһиннээх. Гран гранга буллаҕына көдьүүстээҕин холуура биһи нэһилиэккэ ынах сүөһү ахсаана 70 төбөнөн эбилиннэ бу 2013 сылга холоотоххо бу 16 сылга киирэн туран сылгыбыт ахсаана 100 төбөнөн эбилиннэ. Бааһынабытын ыһар бааһынабыт уопсай иэнэ 5 гектартан хаҕалаабыт буоллахпытына билин уже 310 гектары ыһан олоробут. Олор бу гран сүрдээх ити биһи нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын көрдөрүүлэригэр көдьүүстээх буолла диэн. Улахан кэхсии тахсыбыт эбит. Ийэ көрөөччүбүт кыттыһар. Истиэхэйиҥ, алло. Алло. Истэбит. Алло, дорооболору. Дорообо. Мин Чурапчыттан эрийдим. Миэхэ биир боппуруостаахпын. Бу основной үлэлээх буоллахпына, граҥҥа хатан кыттабын дуо? Кыттыаххын сөп. Гынан баран бу эн гран ылар түгэҥҥэр эн бу үлэҕиттэн үүрайаҥҥын эн бу биир соҕотох үлэҥ миэстэтэ бу бааһынай хаһаайыстыба буолуохтаах. Бу былырыын киирбит уларыйыы бу иннинэ буоллаҕына граҥҥа кыттааччы үлэтэ суох буолуохтаах диэн этэ Но бу былырыын уларыйыы киирэн бу киһи үлэлээх буолуон сөп, гынан баран гран ылар түгэнигэр эрэ ол дойдутугар оҕотоҕо үлэтин үлэтиттэн урайар онно дьэ таххан үлэлиэхтээх. Лата граҥҥа кыйдаҕына кини баһана хаһаайыстыба буолар. Баһана хаһаайыстыбанан Хаһаайыстыба Элбэх баҕайы киһи туох диэн ыйыппыт. Биһи тыа хаһаайыстыбата үөрэхтээх буолуохтаахпыт бу саҕалааччы фермер диэни ыларбытыгар диэн ыйыппыттар. Ити маған били сайыны үөрэхтээх диэн эппиппитин араһа оннук өйдөөбүттэр быһалар. Биһи бу граналарбытыгар үөрэм ЕГСК-ҕа тиэммит үөрэммиппит. Именно бу баһаанай хаһаайыстыба диэн. Курс ааспыт. Курс ааспыппыт. Итиннэ валла манныгы этэн аһарыахха наада. Туох хагалааччы фермердэр бэйэлэрэ тыа хаһаайыстыбата үөрэхтээх дьоннор бааллар. Үөрэҕэ суох дьоннор буолла ти этэн аһарбыттарын курдук институт повышения квалификации үөрэнэннэр хагалааччы фермер программатын биллэр билэр диэннэр сертификат ылаллар. Ити эмиэ критерийдээх бастакы потоктар босхо үөрэммиттэрэ. Онтон кэлин үөрэнээччилэр итиннэ былырыын холобура 10 000 буолла, быйыл 7 000 кытта үөрэнэ сылдьаллар. Бу сүлбэ ынах сүөһүлээхпин диэбит уонна сылгылаахпын, пенсиялаахпын, киисиэхпин сөптуо диэбит. Пенсиялаахтар. Манна хааччаҕа хуох. Сааһынан туох да хааччаҕа хуох этэ. Кыраҥҥа кыттарга. Бу Мэҥэттэн эмиэ ыйыппыттар тугу бастаан тугу гынабытый, кыттыахпытын баҕарабыт диэн. Ону оттон управлениеҕа барар буолахтара дии. Биһиги управлениетер кэлиэхтэрин наада. Онно биһи специалист бар. Ол батын сүбэлээн амалаан биэриэҕэ. Кини саҕалааччы пиэрмэргэ кытта буоллаҕына, семейнигэ сот хойутаатаҕа дии бу. Астын зо конкурс буолла. Онуттан кини бу мин пиэрмэргэ кыттабын диэн анаммыт буоллаҕына аан бастакынан мин ханыахпар бэйэтин нэһилиэктээҕин тыатын хаһаайыстыбатын исписэлииһигэр аан бастаан ханаатын эттинэ ордук буолуо этэ. Тоҕо эттэххинэ бу нэһилиэктэргэ бааллар үрдээх үчүгэй специалистар бу кинилэр бу киһини билбэтин сөпкө үчүгэйдик сүбэлээннэр баҕар хайа эрэ меменнэргэ сыыһатынан хаһан көннөрөннөр бу бу специалист үлэтэ үрдээх тутулуктаах Сөп, бу грантан атын техника атыылаһарга субсидия диэн баар дуо диэбит эдэр фермер. Субсидия диэн хуох, техникаларга диэн хуох, просто кредит ыллаҕына ол кредитин возмещай дэнэр. Бырыһыана. Саҕалааччы фермербин сүрбэ сылгылаахпын диэбит. Ону кыттыахпын сөп дуо диэбит. Оту кыттыахтарын сөп. Критерийгэ, күрэх критерийгэр холобура ирдэбилигэр сөп түбэһэр буоллаҕа кыттыан сөп оҕо буоллаҕа. Итиннэ ирдэбилгэ сүөһү ахсаанын көрүлүбэт да? Ол көрүлүбэт. Мин хотон туттаары гынабын уонна онно грант көрүллэр дуо диэбиттэ, көрүллэр диэтибит. Так, сүөһү атыылаһыытыгар возмещение диэн баар дуо диэбиттэр. Ото сүөһү атыылаһыытыгар диэн ити Туймаада ФПК нөҥүө чэпчэтиилээх займ биэрэбит. Онно баран билсиэхтэрин сөп. А так именно биһи сүөһү атыылаһана диэн племенной сүөһү ыллахтарына возмещение диэн баар. Билигин эмиэ рекламаҕа тохтуохпут, ол кэнниттэн дьэ бу граны ылбыт дьоннор хайдах отчуоттууллары, кинилэри ким хонтуруоллууруй диэн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ звонок кэллэ диэтилэр. Истиэхэйиҥ, ол кэнниттэн чэ кэпсиэхпит. Алло, истэбит? Алло, здороволору. Здорово. Мин болааны бу Сунтаар улууһуттан телефоннуубун. Бу тех условия мясопроизводствоҕа киирэр дииллэр. Ол буоллаҕына ити скотобойня туттарга да бу холобура Сунтаар улууһугар биир да скотобойня диэн суох. Онон наһаа улахан расход уонна били материальнай ресурсы ирдэнэр эбит итинник туттарга. Ону бу туох условия уонна туох грант көмө бу Минсельхозтан баар буолар дуу, суох дуу диэн уточняйдыска санаммын ыйытыахпын баҕарабын. Ото чуолаан именно бу дьиэ кэргэн фирматын сайыннарыыга диэҥҥэ бу биир бу грант бэриллэр эми биир хайысхатынан переработканы сайыннарыы диэн бар. Холобур ылан көрдөххө переработка именно хайысхатынан барбыт дьоннор эмиэ бааллар. Ол курдук эмиэ убойный сыах маннык тэрийэргэ ону кыттыахха сөп. Оччо эти граны ону туттуохха сөп. Туттуохха сөп. Убойный цех ирдэбилэ үрдээх киэҥ. Онно тутуһан онно кини оҥорор проега бэйэтэ туга элбэх. Иһигэр үлэлиир техниката даҕаны да туттуллар ирдэбиллэртэн оборудованиета ыарахан. Онуттан баҕалаах буолтарына ресурсы бар булана кыттыахтарын сөп. Сөп дии. Аха, чэ бу мин фермердэрбиттэн ыйдахпын баар Луиза эһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын специалиһэ, эһиэхэ управлениеҕыт, баһылыккыт төһө өйүүрүй бу маннык саҕалааччы дьоҥҥо? Биһигини эдэр фермердары ынырыктык өйүүллэр, бары өттүттэн күүс-көмө бөҕө биэрэллэр, сүбэ-ама бөҕө биэрэллэр. Билигин холобура биһиги эдэр эдэр фермердэр былырыыҥҥы, быйылгы холобура ылааччылар бэйэбит кооперация тэрийэр былааннаахпыт. Ол кооперациябыт били бэйэбит туспа бааһынай, холобура мин олох туспа маннык Ырыттахпына иһин биир кыайан улаханнык сайдар кыаҕым суох. Ол иһин бары түмсэммит, бары биир сомоҕо буоламмыт, кооперациябытын тэринэн, били бары бииргэ үлэлээргэ былааннаахпыт. Итиннэ этэн аһарыаҕы баҕарыллар. Бу Луиза Яковлевна нэһилиэгэр, Атамай нэһилиэгэр нэһилиэктэрин баһылыга Роман Конович сүрдээх күүстээх үлэни ыытан сүүрэн-көтөн бары министерстволы биэдимэстибэлэрэ олох күн аайы киирэ-тахса үлэлэһэ турар. Быйыл буолла Горнай улууһа тыа хаһаайыстыбатын сылын биллэрэн турар улууска. Ону пилотнай проект быһыытынан бу Атамай нэһилиэгэ ааттанан бу үнүргү мунньахха тиллэн турар. Инньэ гынан бу Атамай нэһилиэгэ дальше пилотнай проект иһин сайдарыгар билигин түөрт сыл устата түөрт киһи грант ылан олороллор. Быйыл балла начинающайга семейнайга эмиэ алта киһи анньыһаары сылдьаллар. Барыларын дьэ бииргэ түмэн Роман Гаврильевич сүрдээх үчүгэй, Кононов сүрдээх үчүгэй туохтаах идиэйэлээх проектаах. Маны бу өттүттэн улуус дьаһалтата күүскэ өйөөн бу проегы төрдүттэн сүтэрбэххэ, наоборот өрө анньан таһаараллара буолла бу быйыл Горнай улууһа тыа сылын тыа сылын биллэрбитигэр наһаа үчүгэй олук ууруо этэ диэн биһи баҕалаахпыт. Дьэ сэргэхтэ олорор эбиккит. Көрөөччүбүт кыттыһар истиэхэйиҥ. Алло. Здравствуйте. Здраво. Мин бу Мархаттан звоню гынамын Анатолий Сидоровтен. Бу куорат Мархаттан. Ыйытыы. Чааһына сылгылардаахпын уонна алта сыл бу оттоотум манна онтуом былаана оформи гынаарбар ИПТА диэбиттэр. Ону ИП аспытым, омара химмир ол кыан ите ол хирбин кыһыл бака диэн. Ол хирбэ хайдах оформи гыныахха Тустаах администрацияға обращайся гына надо Дьаһалтаҕа. Дьаһалтаҕа. Сөп биһиэхэ көрөөччүлэрбит батсаабынан эмиэ дьэ туох бөҕөтүн ыйыта олороллор, ыйытыы бөҕөтүн. Эмиэ ити урукку өттүгэр ИП-лаахпын диэбит биир киһи. Ону бааһынай хаһаайыстыба буолан регистрациянан граҥҥа кыттыахпын сөп дуо диэн. Сөп. Сөп бөҕө буоллаа дии. Фермер саҥалааччы фермер курсугар 15 тыһыынчаны төлүүллэр үһү ыйга. Ол кырдьахчы дуо диэн ыйыппыттар. Отто ити этэн аһарбыппыт. Быйылгы ыһылга тэттили тыһыынчаны төлөөн үөрэннилэр. Уонна оттон бу нэдиэлэ үөрэхтэрэ бүтүөхтээх. Дальше өссө курс буоларын буолар буолбатын билбэппит. Аны буоллаҕына бу фермер, саҕалааччы фермергэ наһаа элбэх киһи кыттар. Сорохтор буолла кыттан бараннар кыттыбыт киһи барыта кыйар диэн буолбатах. Отборданан хаамай үчүгэй проектаахтара, хаамай үчүгэй бизнес-планнаахтара, дьон бэйэтэ кырдьык кыахтааҕын көрдөрө киһи кыайыахтаах бу граҥҥа. Онон кыайтарбыт дьоннор өссө эһиилги сылга баар кыттар возможность. Ону санааларын түһэрбэххэлэр, өссө мен бу бун туохтан кыайтардым, туга хатаабатым, тугум табыллыбата диэн бэйэлэригэр быыбат оҥороннор өссө күүскэ киирсиэхтэрин наада. Аны буолла кыайтарбыттарын да үрдүнэн, итини өссө тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, таах. Тугу да былааннаабакка эрэ үлэлии олорор буолбакка, билин уже бу граҥҥа кытталларыгар мин бачча сүөһүлээх, бачча астаах, бачча үптээх буоламмын диэн инники олохторугар бэйэлэригэр уже бу олук ууруналлар, сорук туруоруналлар. Сөп. Онто ти Хааччахтааһыҥҥа мин холобура билигин сылгыларым бу элбээн хааччахтааһын боппуруоһа кэллэ миэхэ аны. Уонна туох алааспар дьиэ туттан хааччахпын туттан ону хайдах билигин мин баар туох эмит көмө баар. Хааччахтааһын диэн тугуй? Сылгы хааччаҕа. Күрүөлээһин. База. Базабын кылаҥатар. Оттон маннык билиэн кини холобура гран ылан үлэлээн-хамсаан базатын хаҥатынан олорор. Аны киһилынан уже семейнэйгэ кыттан эмиэ маннык гран ылан билигин өссө возможностааххын. Ону дальше сайыннараҥҥын эрдэттэн целенаправленно үлэлээҥҥин итинтигэйгин ити дьэ сылгы базата тэрээһиҥҥин сылгыгын хаҥатаргын толкуйдуоххун наада. Ол нэһилиэктэн кыттабын диэн. Семейный диэн. Кыттыбыт киһи хас сыл буолама кыттан сүрүй? Вот именно бу хаҕылааччы фермергэ кыттан баран семейныйга кыттар бырааптаах. Онтон бу дьиэ кэргэн кэнэр кыттан баран атын тугар кыттыбат хаҕылааччыга болор кыттыбыт. Дьоно хаҕылааччыга кыттыбыттарга өссө туохтаах эбит, барыстаах эбит. Дьиэ кэргэн кэнэр эмиэ киссиэн сөп. Аны манна туох бар диэм биир эбиэххэ наада. Ол курдук биһи кыттан бараннар били туоран хаалбыттар эбэтэр сатаан ылбакка хаалбыттар хомойботторо кинилэр өссө оҥостоннор үстүү сылга тиийэ кэлэн кыттыһа дьоннор буолар үһүс сылларыгар онон була кинилэр бу өссө күүскэ оҥостоннор мин хайан да ылыахтаахпын диэн мин мин тыа хаһаайыстыбатын иһин сайыннарыахтаахпын диэн өйү санаалаах дьоннор үдэ диэн ханаалар Ону таһынан буолана аны ылбыт дьоннорбутун буолана биһиги мониторинныбыт кэтээн көрөбүт диэн ирдэбил курдук биир баар. Дьэ кичиити контрол туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Иннэ булана кинилэр бу хотон бизнес планнарыгар туох ыйыллыбытын ону батын оҥоһуллуохтаах, ирдэбил быһыытынан баар буолуохтаах, онон отчуоттуохтаахтар. Отчуоттары буну кэкки ыарахаттары көрсөллөр, ону гынан баран ити биһиэхэ бу кыттааччыбыт эттэ, кинилэргэ көмөлөһөөччүлэр эмиэ бааллар. Ол курдук биир түгэнинэн булун сөп миэстэтигэр үлэлиир кыра харчыга оҥорор ИП-лар бааллар. Эбэтэр бэйэлэрин бааһынай хаһаайыстыбаларын иһинэн үлэлиир буҕаалтарда үлэлиэхтэрин наада. Ону таһынан былаччы тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ бааллар. Онуттан бу манна тиһэх министерство кэлэхтэн сүбэлиир амал өттүттэн эмиэ бааллар буолла. Ол гынан миэстэтигэр ити кинилэр оҥорбут үлэлээбит үлэлэрин барытын бизнес-плаҥҥа хайдах ууруллубутунан ол онон ыйыллыахтаах, онон оҥоһуллуохтаах. Онон харчыларын Бу холобур именно грануларгар соглашение баттаһаллар биһиги кытары. Ол соглашениеҕа именно ханнык ыалга бу граны туттара диэн чопчуһуруллар. Бу чопчуһуруллара диэн холобур именно бу бизнес-плантан эбэһээт копияланан ылбакка бу балаһыанньаҕа хайдах хуруллаһа дьэр хуруллуохтаах. Холобур именно бу соглашение баттаһалларыгар. Холобур, холобур кини хотун туттарбар холобур бизнес-планыгар бу материал эрэ ылабын диэн хоруйуоҕа. Ону биһиги соглашениеҕа строительство, тутуу диэн хоруйабыт. Тоҕо диэтэххэ ол корректировкалаан биэрэбит биһиги балаһыанньаҕа хөп түбэһэннэрэ. Уонна бирбиэккэлииллэр маны кэлэннэр. Төһө учаастаты кыдьаллары? Холобура мен гран ылабын, онтон хаан кэлэҕитий? Миин көрө контроллу. Биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн бу улуустааҕы тыа хаһаайыстыбыт управлениетыттан кэмиттэ кэмигэр кэлэн бу гран ылбыт хаһаайыстыбаларбытын кэлэн бу сыалыга тутталларын бэрэбиэркэлииллэр. Ону таарыйа өссө ол бэрэбиэркэни таһынан бу өссө кыттаары сылдьар дьоммутун кытта көрсөннөр өссө сүбэ абан биэрээччилэр. Эн Юрий Николаевич өссө дьоҥҥун тэрийэн аҕалаҥҥын манна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр төгүрүк остуол тэрийэн турарда. Бу 2015 сыллаахха Кыттыан баҕалаахтар уонна кыттыбыт кыттыбыт дьону да? 15 сыл бүтүүтэ бу ахсынньы 16 күнүгэр кэлэммит бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр бэйэбит сурук суруйаммыт, ону кинилэр ылынаннар, утары бараннар биһини көрсүбүттэрэ. Онно бааһына хаһаайыстыбаларбытын бу эрдэ гран ылбыт хаһаайыстыбалары уонна кыттыан баҕалаах хаһаайыстыбалары кытта бу Дирягин Сталин Николаевич биһини уонна бу департамент салайааччылара, минсельхоз үлэһиттэрэ үрдээх үчүгэй кэпсэтии таххыбыт онно. Оннук эбит. Бэттээхэй тэрээһин дьэ холобур атын да нэһилиэктэр итини холобур оҥостуохтарын сөп. Холобура мин өссө этэбин. Ити биһи бастаан кыттарбытыгар хайда эрэ бile отчуоттан наһаа куттаммыппыт. Ону отчуоттан олох куттанымаҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Эдэр кыттаары сылдьар фермердэри туохтан да толлубакка, холобура биһиги барытыгар били иннибит хоту баран иһэбит, ол курдук хананнан кэлэн кытынныннар, бартын сүбэлииллэр, амалыыллар, үчүгэй баатык бартын этэн биэрэллэр холобура. Туохтан да Аны туран баран биир тугу этиэхпин баҕарабын. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу дьиэ кэргэн бу. баһына хаһайыстыбатын күрэҕэ грана хаҕылына иннигэр бу тыа хаһайыстыбатын нэһилиэк специалистэрэ буоллахтара дии эрийэллэр уонна биһиги бу бачча алта холобура бу дьиэ кэргэн граныгар киирсэр баҕалаах дьоннордоохпут уонна буоллаҕына бу хаҥа хаҕылааччы эмиэ фермердээхпит диэн этэллэр. Ону ол биһиэхэ уоннаан чопчу кэмҥэ болдьоһон кэбиһиэхтэрин эмиэ син диэн этим. Сөп. Быйыл фермердэр хамсааһыннара тэриллибитэ 25 сылын туолар биһиэхэ Саха сиригэр. Онон бары өйдөөппүт курдук фермердэргэ судаарыстыба өйөбүлэ хайаан да наада, онон маннык үптээх, харчылаах тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттыҥ, харса суох кыттыҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.